السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kan nou koumans lir Koran, ser frer, ser, dan le debi, ki li swa pou enn personn deza informe, oubien aster li pe lir li, li pou trouv ki apre avwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lanfaz lor krwayans dan ghaib, vedir dan linvizib, dan kiksoz ki nou pa arive konpran, ki nou pa trouve, me selman lefe ki Allah ek so profet inn dir nou, nou amenn krwayans ladan, toutswit li koumans koz avek nou konsernan nou namaz, konsernan zakat. La li pe koz lor nou. Answit, vedir la nou dan le debi de soura 2, Souratul Baqara, toutswit li dir nou, الذين يؤمنون بالآخرة. Bann ki ena krwayans dan axirat. Oubien li dir nou li, وهم بالآخرة هم يوقنون. Dan axirat, zot ena enn sertitid, yaqin. Kone nou, mo fek pe koumans lir Koran, pankor koumans dir momem sertin aspe dan din Islam, so bann pilie, me fini koumans dir mwa, gete, ena enn kiksoz ki apel axirat. Apartir de la, letan mo koumans poz kestion, mo gagn bann repons ki dir mwa, antan ki enn mizilman, to lafwa, to krwayans, to iman, li repoz lor sis pilie. Me dan sa sis la, ena de ladan ki si to, on dirait, pli aprofondi twa ladan, li pou ena boukou lefe lor to lavi toulezour. Se krwayans dan Allah e krwayans dan axirat. Krwayans dan Allah, dan so kapasite, dan so lexistans, dan tou. Lakoz samem nou dir li Rabb. Lakoz samem nou ador zis li. Donk, kan mo'nn res li konn so kapasite, mo pou aksepte, san poz kestion, ki li ena bann kreatir ki apel anz ki invizib. So kapasite, li kapav fer li, li. Pa dimann mwa kouma, mo dir ou li'nn fer li, li'nn fer li. E li met li lor mo zepol la. Wi, li la, la. E zot la, zot la, zot pe ekout nou. Me kot li, to pa pou trouve, me mo sir. Parski mo konn Allah, se kisannla. Answit, kan vinn lor etap, dir mwa axirat, enn ki pou be axirat la, ki ete sa? Axirat la, se sa mousalman, sa mizilman, ki sak fwa li rapel limem, mo lavi, li koumans kan mo'nn mor. E non pa li terminn kan mo mor. Mo koumans met sa dan mo zanfan depi tou peti. Mo grandi li avek sa. Demin to tann dir papa inn mor, mama inn mor, to dir wi, zot inn mor, parski aster ki zot lavi pe koumanse. وإن الآخرة لهي الحيوان. Axirat ki vre lavi. Donk, laba aster, mo'nn kone ki enn fwa ale, pa pou retourne. Mo pa demande, be eski pou kapav revinn dan enn lot form? Non, to pa pou retourn dan enn lot form. Vedir mo ale, avek ki mo pran mwa? To pran to bann aksion, to bann parol ki to'nn dir, to pe ale. De la, ser frer, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, li amenn boukou rapel konsernan li ek le jour du jugement. Mem dan Souratul Fatiha, sak fwa nou res lir li, rapel nou mem ena sa zour la, li exis, li exis sa zour la. Me sa zour la, kouma li vini? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki oule trouv dernie zour, sa ki nou dir zour Qiyama, avek so lizie, ki li lir soura Iza Shamsu Kuwirat, ki li lir soura Iza Sama'un Shaqqat, ki li lir soura Iza Sama'un Fatarat, ki li lir sa trwa soura la. Selwi ki oule trouv zour Qiyama avek so lizie. Tou kiksoz to gagn trailer. To anvi gagn trailer laba ki pou ena, al lir sa soura la. Li trouv dan dernie juz, dan lafin Koran. Be ladan, ou dir, be pe koz axirat, kouma li fer lefe lor mwa alor? Pou azordi, inshallah, nou pran enn bout dan sa trwa soura la, nou get li kom enn lexanp. Pou mwa al konpran ki vreman, o Allah, kan to pe dir nou, sa zour la, li fer lefe lor nou. Vreman, li fer lefe. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Iza sama'un fatarat." Iftar, fatara vedir kase. Nou pa dir nou fer iftar, parski nou kororo sa. Enn zourne to res san manze, be inn ler pou to kase aster. Iza, kan, li vinn enn harfu shartiya, enn kondision sa, kan sa lesiel la koumans fann. Vedir lamem mo koumans arete mwa, parski mo konpran ki sa lesiel la, mo abitie trouv dan mo lakaz, plafon ki ale koumsa, lerla delo koumans desann. E zis mo plafon kan ariv sa, mo kone ki pou ena enn dega. Be pli ot plafon la, li kan li koumans fann, ki kalite dega pou ena alor? Li kontigne, li dir, "Wa izal kawakibun tatharat." Ou gete kan ou trouv zetwal koumsa la, kan tou bann zetwal la vinn, koumadir, bann zetwal filant. Ou trouv tou pe ale. Ou kone ena kiksoz pa normal pe pase lao la. Allah subhanahu wa ta'ala pe zis dir nou kan, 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 kan. Parski pou bizin ena kiksoz ki vini devan la. La nou pe trouv li inpe lwin avek nou kom kreatir. Me li rapel nou mem sir plas par li dir, "Wa izal biharu fujjirat." Infajara, on dire enn kout ariv li sa. Wa izal bihar, sa lamer ki nou trouve la, 72% la, enn kout ou trouv li koumans monte. Gete ou pou apel li par ki nom, ou sounami, mare ot, tit ou ki done. Laksion li, li deside. O Allah, be kifer to pe res dir nou kan, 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 kan? Koz evennman la aster. Pa prese. Kontigne. Li pe koz lor evennman axirat pou li tous mwa. Li dir mwa, "Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat." Enn nafs, aster li pou al konn ki linn pous delavan, ki linn met alaryer. Aster ki li pou al kone la. Nou pou revinn avek sa bout la, inshallah. De la ki Allah subhanahu wa ta'ala poz nou lakestion. Ya ayyuhal insan, o twa insan, dimoun, pa pe koz avek zis le mizilman, pa pe koz zis avek krwayan, pa pe koz avek Mohammad Ibrahim, pe koz avek Sanjay, pe koz avek Paul, pe dir twa osi, ya ayyuhal insan, o twa imin, ma gharraka bi rabbikal karim. Ki kiksoz inn detourn twa de to Rab ki zenere? Avan mo konpran sa detournman la, mo bizin retourn enn tipe zis avan alor. Avan Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, Ser frer, ser, Allah dir nou enn kiksoz ki nou tou, tou insan ena li. Tou insan viv avek li, tou dimoun viv avek li. Me selman se a tout un chacun, nou gete ki nou amene. Nou rezim li par enn sel mo, ki to priyorite? Samem tou Allah dir nou. Dan sa soura la, la, si ou ti kapav amenn li dan enn lot tit, ou dir avek insan la, ki to priyorite? Repran li aster. Alimat nafsun, sak nafs, li pou al kone ma qaddamat, ki linn amenn delavan, wa ma akharat, ki linn retarde, li pa'nn fer deswit. Dan lavi, ser frer, ser, nou tou ena bann aksion. Nou ena bann bi, bann obzektif. Nou tou ena bann responsabilite. Etal li enn kout devan nou. Poz nou lakestion, dan tou sa ki mo pe dir mo ena la la, ki mo priyorite ladan? Aster li pa retourn zis lor ou lindividi, zis lor nou. Li retourn osi demin kan ou pran enn responsabilite. Ou'nn marye, ou'nn vinn imam, ou'nn vinn prezidan masjid, ou'nn vinn prezidan fors de viv dan landrwa, ou'nn vinn lemer, ou'nn vinn sipa premie minis, ki ou priyorite? Tou pou ena enn priyorite la. Parski si ou get de nos jours, par exanp, bazan lor priyorite enn dimoun, si ou pa mansione ladan, ou desann ou, hein? Ou trouv enn madam vini, gete so nom, si pa God, pa God Bondie selman. Apre 6 mwa, pou dir ou AstraZeneca pa bon mete lao 30 an. To priyorite nou lasante, oubien to priyorite kas ki donn twa pou tini to pos? Pran li koumsa la, hein? Tou koumsa la, hein? Kan ou trouv swadizan li enn minis lasante, so priyorite bizin zot tou met vaksin. Oubien to priyorite, to bien kone la mo pe koze, ki leta Moris bien grav, bazan lor kantite dimoun pe mor, to ankor pe kasiet. Pa fatig twa pou to al poz kestion kot li gagn ransegnman, parski to kone alantour de twa pena okenn mousalman, pena okenn kretien, to met zis to bann ki alantour de twa. La li vinn pli, kouma li konn sa? To pe gagn traka enn insan kouma mwa, be la ou la, kouma li konn sa li? Sakenn ena so priyorite la. Avan ki ou dire letan ou gagn dan koulwar, ou dir sa ler mwa enn rouz la. Non, rouz la si parey. Parski ou pe krwar li gagn Covid, li ena Lenn. Oubien lakoz to poumon inn fini, to tro bat dawagn la. Tou parey sa, hein? Parski nou al gard lespwar lor bann ki nou pe krwar zot, nou zot priyorite. Eleksion minisipal nek prezant devan ou la. Ou kone konbien drese la? Ki'nn arive bay? Non, eleksion, ki arive? Dan so linz to pie debout, to pa arive. Dan so linz to pie debout, to pa arive la. Nou enn initil pou bann la. Be, kot nou pou ale, kot nou pou ale? Reget, demin ou vinn li, get kouma nou dir la, Ale, li vinn fer khoutba zordi. Vedir ki so priyorite kan li pou koze? Ki mesaz li anvi pase? Nou tou ena enn priyorite la. Sa ki Allah pe dir nou, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ki kiksoz to'nn retarde? Mo'nn retard pou amenn mo zanfan lamer dan konze lekol. Parski lamer ti ferme. Ah, me sa ti gagn drwa roule ar zanfan la selman. To'nn retard komie sorti, ki fer? Lakoz travay, mo'nn amenn travay lakaz. Vedir ki to priyorite alor, to travay. Li ale mem koumsa la. La, aster sakenn parmi nou ena so lexanp dan so lakaz. La ki Allah dir nou aster. Kan to pe get alantour de twa, to pe trouv sakenn ena so priyorite, sakenn pe fer sa ki li trouv pli inportan pou li, e twa to pe krwar to pe zwe le premie ran. Non, zame to pe zwe le premie ran, twa. Be, ki nou fer? Kontign li. La ki Allah dir mwa, ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Insan, be kifer to'nn vir twa avek to Rab? Kifer to pa'nn fer Allah vinn to priyorite? Kifer to'nn fer le Kreater vinn to dernie roti? Mo dir, kan ou get enn morso dal pouri la, ena enn ki res anba, nek li lor sini la, li. Kifer to fer Allah vinn koumsa? Jouma li pou rant 1h25. If the hat fits you, you wear it. Sa ki pe rant an retar, li ankes li. Fajar li pa res li leve, me selman Koup de Sanpion koumanse, li manz ar li. Pa riye. Lakaz, kan ena mayet, li kone kot gard orni, kot gard ijab. Dan bann zour normal, li bliye. Ki to priyorite alor? Ki kiksoz inn vir twa koumsa avek to Rab? Ki Rab sa? Al-Karim. Kone ki vedir Karim? Ikram, ikram, ikram vedir onore. Karim, di mo kouma li ete dan lesans, vedir zenere. Vedir ou gagn loner, ou gagn zenerozite, ou gagn tousala dan sa Rab la. Ou dir li pe atann ou, vini mo donn twa, mo onor twa. To vire, to al kot Plas Darm, to pe krwar bann ki nek enn lor zot loto pou onor twa. Ki'nn ariv twa? Ki'nn ariv twa? Lot kote laba, res 2 er tan, mo dir ou, pou met kato fini. E resi fer sa transfer la. Fode ou get komie status mousalman, nimero 7. Ki koumsa sa ti enn priyorite pou twa la? Mo trouv mo lavi ki'nn vini aster. E mo dir ou, mo prezant devan li. Li dir so gard, "Ey, fer li avanse sa Bangladesh la." Li pe konn Bangladesh ki devan li. So t-shirt, so dat nesans, so mama, so papa kan inn mor, komie loto li ena, tou mo kone. Kouma mo konn li? Eski to krwar to enn priyorite pou li? Ki nou pe fer? Ma gharraka bi rabbikal karim, kifer to'nn vir twa avek to Rab ki zenere? Selwi ki pou onor twa, li pe atann twa, li pe atann twa. To vir ledo ar li. Mo pase la, azann done. Mo al kot briani, mo aste enn take away. Mo pa rantre, mo fer asar selman. Koumsa mo lavi inn vini, frer. Mo aret kot marsan akote masjid, me mo pa rant kot selwi ki pe donn marsan la pou donn mwa dan so lakaz, sa mo pa rantre. Azordi namaz inn vinn ler pou mwa, ler, ler, ler. Ki ler ki azann twa? Apre Zohar? Dakor, dir li pe al Zohar, li pe so sounat, non. Apre Zohar, li pe rod 1 er edmi par la. Zohar inn vinn enn ler, ha. Ziska tanto, wi, ziska Magrib pou fini korek. Wi, servi ler, ha. Pa pe koz namaz la, la, pe servi ler. Ou gagn lide ki ler pe dir ou la? Sa ki pe rod dir ou. Dan plas mo pou al dir ou 6 er 7, mo dir ou ziska Magrib. Li kalite presi, li presi dan ler. Be sa Rab ki to pe vir ledo ar li, to pe ale la, to pou bizin al dan enn lot direksion selman la. To pou bizin al dan enn lot direksion. To pa kapav vir ledo, to dibout anplas. Be ki direksion to pe ale? Be Rab la rapel twa, الذي خلقك فسواك فعدلك. E to pe vir ledo mwa la, momem ki'nn kre twa. Mo finn armoniz twa, armoniezman mo finn fer twa. فعدلك, e mo finn et zis dan sa kreasion la. Mo finn et zis dan sa kreasion la. Vedir pena personn pou kapav dir ki dan kreasion insan ena defo. Pa pou kapav. To kontign vir ledo twa ale? الذي خلقك فسواك فعدلك في أي شيء. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ou kone dan ki kiksoz li'nn amenn li? ما شاء ركبك في أي صورة ما شاء ركبك. Li finn fer twa gagn enn form ki li, Allah, inn oule sa form la. Kan ou debout dan laglas, ou gete, aret get ou, get Allah so voulwar. Allah inn oule mwa koumsa, li'nn oule mo seve koumsa, li'nn oule mo kouler lapo koumsa, li'nn oule mo koz sa langaz la, li'nn oule mo lame, mo lipie koumsa. Allah so voulwar ki lor mwa la. Lor sakenn parmi nou. Redebout devan laglas, reget nou aster. Vedir pou sak moman ki mo get mwa dan laglas, mo trouv le vouloir d'Allah. E anmemtan kouma mo gagn sa bout la, mo rapel momem so voulwar, vedir lor so kreasion, lor so kreasion vinn alaryer kwa? So zenerozite. Me to vir ledo li, to ale. Kouma to kapav fer sa? Ou kone, letan taler azan asar done, ki ou atann, ou bizin vinn boner, atansion ou pa gagn plas la? Parey sa? Non, ou kone, nou fer asar dan lot plas. Zordi la kot Jouma, ou dir nou vinn isi. Abe lot plas li vid selman. Kot sa ou fer sa ou? Oubien ou fer kouma dir sa bann ka la ki ou dir al shopping la, swadizan zot fer namaz dan loto. So kibla vinn moter. Sa ki nou viv. Li tay dinn la dan so lavantaz. Parski eski namaz se enn priyorite pou mwa, sa ler ki mo pe ale la, ena ler Magrib ladan. Kot sa pou fer? Pourtan, ena konbien plas ofer ou? Prayer room. Non, nou pa ladan, atansion. Bann la pou kone. Eski namaz enn priyorite pou mwa? Reget tou aster, frer. Reget tou dan nou aspe de lavi. Eski mo zanfan enn priyorite pou mwa? Oubien mo pasion? Eski vreman sa ki mo pe pans pou, mo pe dir mo ti kontan enn zour pou fer sa, eski vreman li enn priyorite pou mwa? E anmemtan, bann ki mo pe donn zot, bann ki mo pe met zot dan mo lalis priyorite, eski an retour, mwa mo enn priyorite pou zot? Reget li dan sa fason la, frer. Parski nou ena enn Rab. Li pa'nn dir nou, ما غرك بالله الكريم. Non. Li dir بربك. Kifer li amenn lemo Rab isi? Parski se lemo Rab ki anglob le tou kan il s'agit de la kreasion. Lakoz sa li dir nou, رب العالمين. Parski ena tou ladan la. Limem ki'nn kre, limem ki pran responsabilite, limem ki done, limem ki priv, limem ki fer lavantaz, limem ki donn manze, limem ki tou la. Zis dan sa lemo Rab la. Eski kan mo'nn kone mo ena enn Rab parey, mo sanz direksion? Mo pa'nn konpran alor kifer sa Rab la pe donn mwa sa bann deskripsion la. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, أما بعد, e answit, letan ou terminn sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, apre avar ki linn poz nou sa kestion la, be kifer to vir to ledo avek to Kreater? Li amenn nou ver enn dir realite. Kan li dir, وما أدراك ما يوم الدين، ثم ما أدراك ما يوم الدين. Kisannla pou fer twa kone se kwa Yawmuddin? Answit, kisannla pou fer twa kone se kwa Yawmuddin? Yawmuddin la, letan mo get mo premie soura ki mo lir toulezour, Maliki Yawm, samem zour la li pe koze la. Dan tou sa nom zour Qiyama ki ena la, anviron 25, linn swazir Yawmuddin pou nou res lir. Kifer? Parski dan lafin sa soura la, li dir, to pe kone se kwa Yawmuddin? Wi, wi, get inn ekrir la, Yawm retribision. Non, non. Sa linn tradir, sa linn tradir. Yawmuddin, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Zour kot enn nafs pa pou kapav profit enn lot, ni enn lot pou kapav profit mwa. E sa ki terib sa zour la, se zis li. Azordi, to'nn diriz ninport kwa, twa. Azordi, to ti enn taper. Azordi, to mars ar ninport kisannla, twa. To mars ar lopozision, to mars ar gouvernman, to mars ar ninport ki bouncer. Me selman ena enn zour kot lord pou nepli dan to lame selman. Pa bliye sa. Pa bliye sa. Kitfwa nou pou pitie twa kan nou get twa. Sa zour la, komie kas to ena, pa pou ena avion pou vinn sers twa. Sa zour la, komie kas to ena, to pa pou kapav retard pou ouver frontier pou to kikenn vini. Pa pou kapav fer nanye sa. To ale. Be kisannla? Zour kot enn nafs pa pou kapav profit enn lot. Ou kone kot mo al konpran li bien? Se kan mo pe debout dan namaz, mo pe lir sa bout la, mo dir Maliki Yawmiddin. Vedir mo pe fer sounnat nafil, kan mo pe fer namaz mo tousel. Kan mo pe debout an jamaat, me selman imam pe lir isi la, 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 mo tousel. Parski imam, mo pou zis swiv li, mwa. Adza enn, adza de pe fer mwa konpran. Si to pa enn priorite pou twa tomem, to pa priorite personn lor sa later la. Nou pa pou priorite personn, krwar mwa mo dir ou. To pa anvi okip to lasante. To pa anvi okip to relasion ant twa ek Allah. To anvi fer dimoun mem plezir. Enn zour to pou regret sa selman. Si to pa'nn vinn to priorite tomem, e kan to'nn konpran tomem to priorite, se to bizin retourn ver le sel Kreater. Kan sa zour la pou vini, lerla ki to pou al, le regre pou tro tar, lerla. Le regre pou tro tar. Kone, parski ena enn kontras la. Le regre deza tar mem sa. Aster kan li vinn tro tar, mazinn ou ki kalite li dan vid aster. Allah subhanahu wa ta'ala elabor nou. Allah kasie, frer, ser, relir sa soura la aster. Aret lir li, pou sak let ou gagn 10 rekonpans. Pa lir li, exsepte ki mo fer li zwe sa senario la andan mwa. Si mo pa resi fer momem vinn mo priyorite dan lavi, pou mo happiness, pou mo obzektif, pou mo atenn bann kiksoz dan lavi, pou mo res dan lobeisans Allah, personn pa pou fer sa pou mwa, frer. Aret kont lor lezot, nou pa priyorite personn lor sa later la. E ena enn sel fason pou fer li, zis retourn ver Allah. Retourn ver Allah. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn not dan Quran, answit li retourn ver bann anz kan li dir, "إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn selwi ki anvway benediksion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir lor limem, Allah subhanahu wa ta'ala anvway 10 lor li. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين المهديين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. O Allah, fer nou vreman fer twa vinn nou priyorite lor sa later la, o Allah. O Allah, to kone sa lemond la kouma ena anbelir devan nou. To kone komie nou atire ver li. Me selman nou leker trouv dan to lame. O Allah, fer nou vinn to priyorite. Fer nou vinn sa dimoun ki ninport ki sitiasion, nou pans twa avan nou pran enn desizion. O Allah, fer nou tir dan nou leker ki insan nou priyorite. Fer nou tir dan nou leker ki nou kapav depann lor lezot apart lor twa. E fer nou pa vinn priyorite personn pou zot pa tro kont lor nou. Atansion ki zot desevwar pli devan, fer zot osi vinn, zot priyorite vinn twa, afin par sa, to fer sa oumat la retourn ver laviktwar. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.